Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbidot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Emma, kayat mo ti agabroad? Ha? Apay nasa ludsud mo na ita? Tapno mapanawa mo ti biyag mo diti Pilipinas sa kastaa. Taltalon ken bangkaglatan. Makauma. Naragsakak mo titikas ti abiyag ko, Rain. Awan lat arapaap mo mutten abumaknang. Amin tayo mat siguro kat arapaap tayo dayta. Ngam anya nga rod no man nalon da tao. Naragsakak mo titikas ti apanggedag. Nagmayatupay ti agmulmula iti agduduma. Ay na, yakla kaya ti kasto apanagbiag Emma. Isong agabrodak. Anya? Duata ko mga agabrod. Ngam, kayat mo ti agigyan diti probinsya nga aggamgam mulo iti daga. Jak ngamin inarapap ti agabrod, Rain. Tadyak mo't napadas ti limangan na mangan. Nalaawa mo ti daga-dagi ti dadakkel ko. Diyak mo kan ka. Si kalaang ti awan na pulos ti arapaap na bumaknang. Naidumduma kamot, Emma. Rain? Talagang agabrodak. Sigurado apo mo daw kan kuminis ti kudil ko no mapanak iti abroad, Emma. Apagbiit pa'y nga umasenso ti biyag ko. Saan akas dito'y nga awan apulos ti aasensuan ti biyag ko? Apay akilatan na panunot mo ti agabroad, Rain. Diyak nga rod kahit nagnanaadlatan dito'y tatang. Kaya't kumot ti bumaknang Apay no agabroad kan bumaknang kamutan. Siyempre dolyarton ti sweldok tatang. Ay sos, Rain. Narigat mo ti biyag iti abroad. Saan agaputa abroad kat nanamay mo ti biyag mo? Kat narigrigat mo't dito Pilipinas, tatang. Isong agabrodak kit din. Di kay agdanag, tapurwakan kayong mo't iti dolyar, no makasweldo akton iti dakkel, tatang. Ay, alakit makaamu ka nga rod Bagim mo't tenday ta, Rain. Ibagbagak laeng mo't dagiti mangmangeg kaw. Angem no talaga kayat mo ti agabroad. Makaamu ka nga rod, Rain. Anya ti bagam, takilata kayat mo agsarak ta diti turo da kanayon na pagkitkitaan ta. Ricky, kaya't ka ngamin akasarita iti nalapat. Ha? Anya ti pagsaritaan ta? Kayat mo agkalaysatan? Anya? Ni, saan nakasta? Oh, kastakit? Agseryoso ka man? Ha? Saan na ka makirinrin nabakken ka? Pasensya ka na rin. Anya kami ti pagsaritaan ta? Ricky, pakawanan nak. Ngam, lipatan na kuwan. Anya? Apay rin. Anya ti basol ko kun ka. Awan mo ta mo ka madi nga inaramid ko ang mabalin na makadadahal iti relasyon ta. Amom Ricky,
Nagagat ka. Nataer ka. Adu ababalasang dito'y lugar tayo ti agkursunada kan ka. Sorry talaga. Saan asika ti arapaap kung agbalin nga asawak? Anya? Nagsakitan dagita balikas rin. Kunak man no ay ayaten nak. Inayat ka mat. Ngamawan mo tinapinta sa masakbayak nga agururay kan ka. Isong agabrodak laangan. Barang no ijay ti pakasarakak itinapinta sa biyag. Rain, Sapay la ko mata mapakawan na Ricky. Kayat ko atalagan ti makawaya-waya iti relasyon ta. anya nga ron no day tati pakaragsakam. Ay ayaten ka unay Rain. Ngam asino ako mga agbalin na lapad. Tapno kun udom dagita arapaap mo. Ricky, Sige Rain. Nupay na sakit para kanyak. Aklunak, ti pangantag mo. agyaman na Ricky. Tarigagayak ti baligim, iti amin nga arapaap mo iti biyag. Sabay ko ma. Tamasarakam ti lalaki ang makaitad kan kay ti sapsapulam. Adyak kabailan nga ipaaykan ka. Ala ka, apay nga imbreak mo ni Ricky. Nagsayang, nagsingpot na jay. Wan, amok day ta. Ngam di nakmat ka ba ala na pabaknangan ti singpot laeng, Emma? Ha? Rain? Basta nalpasan ti amin kada kami ka ni Ricky. Mabalin kumutan ti agabroad nga awan ti pampanunutak. Nukas na? Talaga apatuluyom ti agabroad? Wan isong agpanunot kamutan ana imbag. Sumurot kan kanyak iti abroad, Emma. Pasensya kan ha. Imbagak meten nga awan apulos ti esem kong agabroad. Okay, adakan ka dayta. Ngam di kan to umapapal kanyak no napintas ton ti biyag ko. Takayat ka launay akadwa nga agabroad. Ngam di mo mat kayat. Anyan, anak ko. Kapoy ti arapaap mo nga gabrod, oray ti relasyon nyo ken ni Ricky, in sakripisyom. Gapotag balin lang atubang dayta kadagiti amin a plano nga aramiden, tatang. Rain, Sana bali, tatang. Tano makaabroad akon, kat adon ti kwartak. Adon tumat ariki ti masarakak. anya kita ti panagpampanunot daytan? Katuan mo, tatang. Iwarwaras ko lang ti panagkitak. Tanarigat mo't no ni Ricky latan ti nakaiturungan ti matang ko. Ay, ala, makamu ka man laengen. Narigat ka akasasao. Sandak nga minakon kontraan tatang. Kan saan ani Ricky ti ayunan nyo. Siyak ti anak yo. Iso asyak ko mati ayan ti simpatyayo. Kasano asikat ti ayan ti simpatyak ket naglawag mat asikat ti nangisina ken ni Ricky? Talaga kas tatang. Ta siguro, saan ada kami kan ni Ricky ti naituding para iti tunggal maysa. Nalabit nga dapat ti agururay nga adayo anapimpintas abiyag nga agururay kanyak iti sidong ti agbalinto nga asawak. Ket nalawag asaan ani Ricky ti makaipaay kanyak iti dayta, tatang. Wow! Naglalang tumutan dagiti mulam amais kan pagay, Ricky. Wan nga rod, Emma. Sapay ko matay tultuloy na tinapinta sa panawan. Tapno sana madadal dagiti mula. Napintas ti panawan, nga aging gay ti panagaapit, ta saan ang matutudo ita. Iso nga rod aswerte matalaga. Oray mat dagiti mula yo. Naglalang tuda. Agsikog pa yung dagiti pagay yo.
Nakachamba tayo mat Imbag nga rod ni Rain, taad da ija abroad. Saanan ama ibilbilag iti kapudutan. Ah, Pasensya kan ha. Nalagip ko lang amin jagayem ko. okay lang. Di kagdanag ta naka-move on akon. Anya? Nagaliston? Nalakalang nga naka-move on ak. Tapi nanunot ko ti pagsayatan ni Rain. Ricky, Gusto mat nga minti ko nana. Ajak maipakay ti biyaga sapsapulan na. Narigat mat no italik iti sidong ko. No saan mat gaya manaragsak iti danak. Ikararag ko langan. Asapay ko matamatongpal na amin at tartari kagayan na iti biyag. Inton maminsan na day off mo, sumurot kanto kada kami, Rain. Ha? Sa dino? Ado, di mabali na papanan dito, uy. Talaga? O sige, kaya't kumati agsursur dito sa bahali apagilyan. Tapno adamo ti istorya kan ipakita ka dagiti makamam mo kanyak. Una, sigurado nga palanda kanto nang runan dagiti kalugaram. Lakit di Iso nga, agpasyar tayo ket di. Tunggal adagundaway tayong agpasyar. Matik daytan. Isong ag day off kanto banan into next week. Tarumar tayo nga gagayam. Kumusta ka dita abroaden, anak ko? Mayat atatang, enjoy. Ay nasaya at ano kasta? Maragsa ka na ka makangag. Asaan ka amarigatan dita abroad, anak ko? Talaga saan tatang? Nasingpot employer ko. Gan ado ti gagayam ko. Nararagsak da kadkadwa. Iso nga awan nga ruti parikot ko, tatang. Happy laeng. No kasta? Nakasarak ka iti adaw agagayem mo ditan? Wala, tatang. Medyo nabayagak mo dito Iso nga ado nga rudon tinasarakak agagayam ko. Ket ni Emma nga'y. Inaw-awagam ka din. Anya kumangay ti bagakan kwa na. Pasig tumot la amulmula, bangkag, kas kada taltalon ti bagbagana. Iso adya ko nawawagan, tatang. Awagam lakta tagayem mo matday jay sipod ubing kayaw. Awagak tulat ta. Maday, tikasta, Rain. Tatang, inawagan kayo ta kumustaan kayo. Saan atap no pagsaritaan tayo ni Emma? Alangarudan anak ko. Saan ta na pagsaritaan no kasta ti kayat mau? Ne, ada ka mat gayam dito'y karayan, Emma. Ricky, agbuguak man dito tani, kapit-pita ka. Nagkapuak kami dito taltalon mi. Ta nagpasak ka kami, kan nagparaop kami matan. Naggagip ka mat ten, Emma. Saan nga uso ti sadot dito ayan tayo? Manalo tayo lang arudan, agsadot-sadot tayo pailaan, di awanan na. Anya lang nga ti pagbambanagan ti biyag ko no kasta. Mabalin ka dito umay ito, Balayo. Alla da ito Sigud mat nga umay kay Jay Balay mi. Kwa. Kaya't ko lang ti formal a sumarungkarkan ka. Anya? Hoy, Ricky, saan asyak ni Rain? Saan ta kuman nga iraman iti saritaan ti awan mo't pakainaigan na. Ha? Seryoso ka? Wen, Emma. Seryoso ak. Tasi kamot ti klase ti babaya si seryoso wen. Sinabuhagan na kit din. Nagseryoso kan tumat nga minunay. Gaputa talaga na seryoso akin ka, Emma. Nagkita man no asino ti sumuko kada tama sa buwagan iti dano.
Oops, oops. Gusto na. Sanggang at itanong no kabailam. Nagpigsa kang agsabwag. Dayta, nagbalikas ka na tao. Tanaugasan tipitak di tabagi man na sa buwagan. Basta, umayak to agpasya rin yung balayo ha. Na, dagulit. Yung paypay sunakit din timay nagpasyar. Gaputa kayat ko ti formal niya agdaton kan ka. Ay ayatan ka, Emma. Ha? Ricky? Dahito ti pudno. Iti panaglabas ti panahon na panaggayem ta. Ininot anariknak nga agduyo sa kunkan ka. Ricky, anya laangan ti ko na inirain kanyak. Awan na pulos ti nagbasulak ka ni Rain. Iso ti nangisina kanyak. Jakmat nagimpan iti sakit tinakam kan kuana. Iso nga awan nga ro ti bibiyang na. No naibawin kan ka ti sigo na panagayat ko idi kan kuana. Ricky? Si kagayam ti babae asap sa pulak, Emma. Saan na masapol nga umadayo. Wano kumita kita adayo. Tapno sa pulak ti babae para kanyak. Tada kalagayam ita asidag ko. Kat sapay la ko ma. Tada ka imudingak di tapusom, Emma. Kasladyak pa ilapat yun ni asawa kung ti kagagitan abalasang dito lugar tayo. Ay sus, di nakman bulaan. Asawa naklangarudan, bulaan nakpailaan. Alagamot. Awa na pulos ti makunakan ka no may papaniti kinagaget. Naggasat ka talaga, tasikatin nakaginasat ko. Uray syakmat Naggagat ka, nagtaar ka. Awanin na pulos ti sa pulagkan ka. Nga oray makmakset ti kudil ko iti darang ti init. Ay katagpada na lang Uray syakmat, kasta. O, kitaan nakman, nagngisit ako. Kasla akla negran. Oray pa'y no kaslauging kan, tas ikalat ti kapintasan iti panagkita. Nagsaumat. Agpay sumat. Ay ayatan ka unay-unay, Emma. Sigin. Ay ayatan ka mat unay-unay, Ricky. Kunak man no, ado ti gagayam ta ita nga umay dito dagos tayo. Ngam apay ada talaang mat. Santa ka no, nag-day off. Iso nga datalangin tanda dito eh. Hayden? Sana bale, tasan mo't amasayang dito ya day off ta. Ag-enjoy takit di Ha? Aginom takit di. Anya? Ay, jak kayat. Mga no jak ton makastrok iti trabaho no aginumak. Apay kid dinasan ngay. Aginom takit di. Tapno may kati stress iti trabaho. Maka-stress sa mo ti trabaho dito abroad. Sa bagay, husto ka. Sayang mati ka nito no saan ta nga enjoyan. Una, iso nga aginom takit di, Rain. Maulaw ka talagan, Hayden. Nagbit ka mo na bartek, Rain. Talagaan nalakaakla nga mabarbartek. Sana bale, ta adda talang di dagos tayo. Awalan yaman na ore mabartek ka. Inton bigat pa imod nagsubli kay ti trabaho. Anay ko. Nagsakit yung ulo ka. Nakaturog ni Hayden iti abay ko. Lamo-lamo ak. Tiyawanan ba'y na lalaki?
Anya day dyan? Ayop ka! Apoy nga inaramid mo ti kastoy kanyak! Sasawag mo, Rain. Ang kay data, katinaramid mo ti kayat mo kanyak! Bayat anabartagak! Rain, kinayat mo din napasamak ka data. Iso, di ka man agarte akasta. Ayop ka! Di kagdanag, ta baruak met. Balasang ka. Isungawan nga rin ti problema. Anya, kasta lang kalakakan ka ti mangibagay ti kasta! Anya ko ma, saan mo tan amay babawi tinapasamak ka data? Hawanan kay tibayin! Saan asika ti arapaap kong agbalin nga asawa? Oh, di makamu ka nga rin di biyag mo. Dahil ito yung matin ti maodi apan nakakitam kanyak. Ayop ka! Kuston! Ang mga napagbabawyag di parang tungtung pang kanyak. Hello? Hay den, agkita ta ko ma. Anya? Kunak man o di nakayata na makita. Napatag ti pagsaritaan ta. Masikugak. Anya? Amo mo ta maiparit ti agsikug dito'y nga awan ti asawa na. No di ka agpakita kanyak, iraman ka no matiliwak. Tapno saan lang ang asyak ti mapaawid. Di mo aramidon day ta. Pues, agpakita ka nga ron kanyak, hay den. Sige, agkita tano day off ta. Basta di ka agad aramid iti pakadadaalan ta dwa. Amo matin nagpadang awan trabaho tayo di Pilipinas. Kasayatan agawid ka na di Pilipinas. Agsubli ka lang nito no makapagpasngay ka. Anya, may saak nga agawid? Anya ko ma, adaman trabaho. Saan na mabalin? Kuyaw ganak nga agawid. Kasanun di trabaho. Agsubli kan tumutlaang Agala kay ti bakasyon mo. Anya? Basol mo daytoy. No di na kumaindadanas, saan kumamot na napasamak ti kastoy? Sumarden ka namang dagdagulit iti dayta. Tanagayatan tang agpadpada ti amin. Nabartekak! Iso ajak amo ti nararamid ko. Di mo pagrason dayta, Rain. Ti ko namkit di. At damat ti pa naggustom kanyak. Anya? Awanan kay tibain? Puno may Talaga kit di nga ayop ka. Kuyo ganak nga agawid iti Pilipinas. Mayat ka man wano saan. Tadwa ta sumango iti amak. Nagpigsa to'y rice mill yaw baraw. Mayat at talagang tibiyag yung ni Emma. Asinsado kayaw. Nagasa taklang iti nagbarin nga asawak tata. Tanagagat at tumulong ni Emma. Agpada kayo ang nagagay ka nagpintasan tibiyag yaw. Limawa pa yan alimawa ti dagayaw. Da kayo mo ti mangsalsal daken manggatgatang kadagiti may laklako adaga dito'y ayan tayaw. Parehas nga min ti pagusman mi nga agasawa tata. Agpada kami analisam nga agmulmula. Ka nagtartarakan iti agduduma nga ayo. Iso nga raw, amayat ti tulos yung agasawa. Nagpigsapay di pagtagilakwan nyo iti farm supply. Saanan ang malakdan ti babak ng yaw, baraw. Anos lang kan gaget tata. No da kayo kumakin ni Rain ti nagkatuluyan. Saan kuman ang masapul ang nag-abroad? Owen gayam tata. Kumusta ni Rain? Saan mo ta nagbakbakasyon na pulos? Dandan ni 5 taon na ni Jabrod. Ay, yak man amo iti dayday nga anak kaw. Di namut malagi pun ti agaway. Nabayaga ni Jabrod. Awan ba ti pakakitkitaan iti panagtrabaho na. Nalabit nga damot siguro ti iduldulin na tata. Ibaot ng tulaan yung no gawid din. Ay kat nagsaya atin nga inukas na baraw.
Tapno saan nga bakbakit lapta ni di abroad nga awan mat Apolos ti pakakikitaan na. Naitulod kan dito lugaryo, Rain. Mapantanaglogan iti jeep ngagturong iti mismo a Baryomi. Agwa, pasensya kan, Rain. Ngam, anya? Saan ka na may tulod naging kay Jibalayo? Ha? Apay kumasaan? Agwa, pasensya kan no, inlimod ko kan katipod no. Anya ti kayat mo asawan? Rain, dan asawa kan anak ko. Anya? Hayop ka? Apay nga italang ay bagam kanyak dayta. Gaputa dyak kaya't agaramid kahit iskandalo di abroad. Wanan kay tibayin. Kasano akarod itan? Asino ti amamok iti amak nga amat ti sikog ko? Pakawanin na ko ma, Rain. Ayok ka! Dinadaol mo namin pinsan ti biyag ko! Ayop! Apay ngay, ajak met makuntaken ti anak kau. Anya nga tan ti mapaspasamak ken kuana. Nay, sino nga tamat ti umay dito'y balay? Mabitlaeng! Umayan! Tatang, Ha? Rain, anak kau, simang petkan? Ay na, apay ngay adi mo yung pakpakaam mo ti panagbakasyon mo. pasensya kayong tatang. Kalaat ngamin. Alang nga Rudan, umunag kan tapno makainana ka, anak kau. Manipod simangpit ka asana matagtagaray, Rain. Rumwar ka mat. Agpakita ka kadagiti gagayim mo diti lugar tayaw. Nang runaken ni Emma. Kwa tatang. Mabainak. Nay, anya ko matipagbainam ngay. Manipod na panak iti abroad. Diyak pulos nagparparik na kan ni Emma agayem ko. Iso ang mabainak, tatang. Ay, mas daawak met ngamin keng kaa. Nakakita ka lang iti sabali agagayem mo ijay abroad kat nalipatan meten ni Emma agayem mo. Tatang, Mano a Domingo nga iti bakasyon mo. kwa. Diyak amo na makasubliak pa iti abroad. Ha? Anya ti kayat mo asawang? Kalaat ti panagawid ko, masikugak, tatang. Anya? Rain? Anya ka din day tangay naraaramid mo? Pakawanandak, tatang. Diyak mat nagayatan ti amin. Ayop laeng ti ama ti sikog ko. Kat ti kadaksan, at dagaya man pamilya na di ti Pilipinas. Anya? Day tatipod no, tatang. Nagawid ak, tasaan pa yaday makal ti tiyan ko. Diya kun inuray ado makal pa ti tiyan ko iji abroad. Anya kameten, Rain? Di ka pulos nagbakbakasyon. Ngam itata nagbakasyon ka. Masikog kameten. Imbis apasaya atem ti biyag mo ije abroad. Ngam pinagbalin mo meten a miserable. Tatang,
Nasakitan ti tiyan ko. Aga nakaksamutan. Ha? Kasta aya. Kunakno, intun katapusan pa nga aganak ka. Maisapsapa siguro, tatang. Kabaalam ka di pa iti magna. Ikagumaak, tatang. Ay, sige nga raw. Tamapan ta aguray iti tricycle a pagluganam. Amapan iti ospital. Tatang, anay ko, diakon kabaalan. Nagbayag matan ti tricycle nga umay. No kaano nga agururay ti tao. Awan mat ti tricycle a lumabas. Ha? Mabitlaan. Tilugan dari kiti sumungan. Para! Para! Tata, papanan nyo? Iji ospital, Barok. Aganakan ni Rain. Anya? Makipakaasi kami kumanga. Itulod na kami iji ospital, Barok. Mala, lumugan kayo. Ipantay nyo rin di hospital. Kumusta kan, Rain? Emma, Naamwak kini Ricky ang nagpasngay ka kanon. Iso nga imayak adagos dito ospital. kwa, Nagpintas ti anak mo. Karuprupam la unay. Emma, pakawanan nak. No nalipatan ka gayam ko idadak iji abroad. Anya ka kadi. Saan na day ti panunutem. Tinapatag kat agsangsango tamanan ita akas iti sikod. Agpapigsa ka kiti Tapno makaruwar kayon iti anak mo dito ospital. Da kayo gayam kaniriki tinagkatuluyan. Kat napintasan ti biagyo. Kasano kasana man anawan ni Ricky. Nalabos ti kinagagat ti asawak. Tatang, apay nga takas ti ulo ti anak ko. Dumakal matan a dumakal. Anak, tinasayaat. Pa-doktor mula ngayon. Ang mga no delikado no saan amasigaw. Uwan, tatang. Kasta talaga ti aramidag. Madanagan ako na yan. Diyak lakit ti kabalan. Nadadaga sa mapasama kiti anak ko. Saan ka ngamin nga agpanunot adagos iti negatibo Basta pa-doktor mo pa iti anak mo. Hydrocephalus ti sakit ti anak ko, tatang. Masabol ti surgery. Diyak amon ti aramidag. Diyak lang arudan makontak ti amana. Tapno tumulong kumamot iti magastos. Kastay pa iti sasaadan ti anak ko. Agtinulong tangag diskitare ti pangpaagas iti apukok. Tinapatag ket agimbag. Diyak amon ti pangalaag iti kwarta. Awan mo tinaurornong ko di abroad. Tati ambok. Agnanayon nga daki diyang nagtrap-trabaho. Ngam nagawid akmo tadi na oras. Ay, patimkiram ti pakinakam mo, anak ko. Amok amalasatam to amin dagito. Agimbag ti apo ko. Nakaumay ka man dito balay, Rain? Ayan na nga ni baby. Apay adi mo yung tugot. Kuang amin. Aday di ospital ti anak ko. Ha? Anya tinapasama kan kwa na? Apay na ospital? Ada sakit na nadagsan. Kat masapul ang maopera. Anya? Ay, kaasi mo ti ubing. Masya nagnarudunayan kan kwa na. Diyan ko na mo ti aramidag. Rain,
May sa kayo kadagiti anda mabalin na diti lugar tayo. Iso nga anda kita dito'y ngagpagpakaasi. Tulungan da kuma, pang-asim, Emma. Uray saan ka nga agkid daw iti tulong talaga at tumulong kami. Nga aging ga iti kabailan mi, Rain. Agyaman ak, Emma. Nagsayaan ka unay agayam. Ala, saan ka nga agsangi? Patib ka rin di pakinakin mo para iti anak mo. Tatang, baligi ti operasyon ti anak ko. Ay, agyaman ta iti Diyos, anak ko. Makaangis tamot laeng ngayon iti nalukay. Uwan, tatang. Awanan ti pagdandanagak. Anak, Iti mabiit. Makaawid kami iti anak ko. Diyak mailadawan tinalaos aragsak ko. Tanasayaatan ti kasasaad na. Ilipas ko adalusan dito pagmulak itinatnatan. Apag isunto naman lang. May, si kagayam dito, gagay ka malabasak dito bangkagyo. Uwan, Ricky. Ngumisit kan ano, agkainaran ka. Anyarod ngay. Saan kami mo't amangan no jak agtrabaho. Nang runa kat adan anak ko. Mabutangak mo't ama pa nagtrabaho iti adayo. Tadyak mabantayan iti inal daw. Nagdakilan din nagbaliwam rin. Sana kas idi. Adi ka pulos umaway no saan nakaapilitan ni tatang mo. Sa bali gaya man no may sa akon nga ina. Taadan sa bali amang namnama kanyak. Tapnumangan kan dumakkel. Rain, Imbag kayo pa'y ka ni Emma. Tanagsayaatan ti biyagyo. Uray saanan at tumapog ni Emma iti taltalon kan bangkag. Kat mabiyaglat ta. Taadan negosyo yo. Uray adalang iti balay. Adalat ta kwartayo. deserve ti asawak ti sagsagrapon na ita. Tanagagat at talaga. Awan na pulos ti makunakkan kwa na. Uray si Kariki. Nagagat kamat. Na parang ayo ti biyagyo. Inkugkugtar ko ti gasat ko idin sukat ka iti arapaap ko. Ah, Imbes akadwa ka ang naggawat kadagijay nga arapaap. Rain, Kayat ko ti bumak ng adagos. Ngam sa bali mo tinararamid ko iti abroad. Iso akas to iti kasasaad mi iti anak ko. Utang amin na nabakrang ko. kabalam day ta Rain. Ubing ka pa'y. Ado pa'y ti gundaway maamang pasaya at iti biyagyo iti anak mo. Ricky, Amom no anya ti sikreto ti amin. Tap nagbali na naaluan ti biyag. Ti asidag tayo kan ni Apo Diyos. Agkararag tayo kan kuana. Kidawon tayo ti panarabay na. Tapno mailisi tayo iti sagsagubanit. Kenan niya pa'y akita ti dake sa mang padagsen iti biyag. Umasidag tayo kan ni Apo Diyos. Tapno salwadan na tayo. Ket buyugan tayo mat iti kinagagat ken na imbag nga aramid ti tunggal ganwat tayo. Tap nagbalin na nabaligi dagiti plano tayo iti biyag. Saan tayo asursurutan ti kayat tayo laeng. Gaputan na ragsak ti lasag tayo. No di kat surutan tayo ti kayat ti namarswa para kada tayo apinarswana. Tano sinurot tayo ti kayat na. Mailisi tayo mo't iti pagbabawyan tayo iti udi na. Ricky, Kasta ti sikreto mi ken ni Emma. Iso analag ti biyag nga oray awan ti makukwartami idi. Bonus ti idodor as ti biyag mi. Ken ti ragsak nga itdan ti kwarta. Ngam ti kaimnasan ananaman. Kat saan ati ragsak nga ipapay ti kinabaknang iti material abanag. No di kat ti talinaay ti biyag. Nga itdan ti kinapakumbaba. Kan panakapnag itinal daw aparabor ti Diyos kada tayo amin a pinarswana.
Ecclesiastes Kapitulo 6, iti versikulo 8 ngagingga iti 9. Kasano anasay-saya at ti kasasad ti masirib ngem ti maag. Anya timbag alak-aman ti napanglaw no amuna asaranten ti biag. Awan serserbina mayarig iti panangkamat iti angin. Nasaysaya at amapneg ka iti addaken ka ngem ti kanayon nga agtarigagay ka iti sabali a banag. Ditan gagayam, tinaggibusan ti maysa pay pakasritan na tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. JR. Manipod iti pluma kan iti direksyon ni Jovito Pais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Merli, nagpakada ni Gemma tagkasaran. Magsayan kayon dito'y balay. Ha? Kasta ka di, ma'am. Sapay naggagat kan nagsingpot ni Gemma. Wan nga rod, agam saan mat amabalin nga igawid. Ta personal mat abiyag na daychay. Kaya't namot timang bukol iti bukod na a pamilya. Ay, sa bagay mo't kit di, ma'am. Diyak kaya't amarigatan kayo dito'y balay. Iso ano, adda ti amamom, mabalin mo nga i-rekomenda kanya. Ha? Amang ano adda mo ti amamom, amabalin akayat na tiyagtrabaho dito'y. Saan mo't alugi ta, may tumiso asweldo na. Ay, sige, madam. Takasaritak di kabsat ko. Adda ngamin ti balasang nga anak na anagsardeng nga agadal. Barang no kayat na ti sumrek ababaunan dito'y ayan nyo. Malangarod, sikan ti makaam mo dita. Nasaysaya at no si ka mismo ti mangirekomenda, tamamumon. Saan akon ang mga alala iti agency? Ah, sige nga rod, ma'am. Barang kayat di ka anakak ti umay ditoy. Hello, Merley. Nakawag ka mo't ading kaw. Kumusta ka dita Manila? Nasaya at matmanong. Imbag ka pa, ito rin makuna babaunan ka kat buhay bak ng kalata dita. Saan matmanong? Naira na laang anasisingpat na gito'y amo. Uray no nagbak nang da, kat talaga ang nagsisingpat da. Kasla saan ababaunan ti pangibilbilangan da kada kami. Isungarod ang nagbayagak kadakwada. Wan nga raud, basit pa di buridak mo, hindi nagtrabaho ka dita. Ita, dandanin makalpas iti kolehiyaw. Wan nga rod, manong. Ay, wan gaya, manong. Nakaawagak ta kayat kuman akasao ni Gladys. Adda ka di? Rimwar, madamdam api asumang pait. Api aya, Mga no kayat na ti umay dito ayan kong agkatulong. Awan matlaang ti kukuan na, saan aya? wan tawan mo ti pagadal na. Iso amayat nagtrabaho pa yung muna tapno makaurnong. Dakkel ti pasweldo dagiti amok, manong. Iso ang makaurnong lakit di no umay ditoy. Talibre mo't amin. Dayta 2 taon laang agnaad ditoy akat. Sigurado ang makaurnongan iti pagadal na. Kastaya. Alang araw, tayo bagak man kinigladay. Barang no kayat na, ading kaw. Kaya't kulaunay atatang. Sigurado ka. Laglagi pa mababaonan ti sarka matrabaho. Sana boss. Isa masapula gagitam nga raw. Wan matatang. Kaya nimulam iti panunot mo, asa bali abalay dayjay. San mo abalay? Iso sa bali ditoy, kan sa bali mo't iti ayan nantem. Amok day tatatang. Saanin anas ka na bilbilin ng dag-akasta. Amok ter aramidek. Kasayaatan mo't laeng numabilin ka at amangan numakalipat ka. Sa anak mo't abakot ang makaliplipat tatang. San lang abakat ti makaliplipat? Tanarigrigat nga agasan, jay agin lilipat. Ha? Alang araw, awagam nan ti mamerlay, tapno muna ti bagbagana kadagiti amo na.
Hello, Gladys. Ante, naibagan ni tatang timbagam kan kuana. Maiba pa diti trabaho dita. Oh, anya ngay. Kayat mo ka di? Una ante, kayat ko launay. Nasayaat nga rod no kasta. Kunaklakit din no di mo kayat. Kayat ko ante, trabaho daytan nay. Di ka agdanag, ta saan ka nga agbabawi nga umay agtrabaho ditoy. Agyaman ante ha. Kaano nga rod ngay nga umayak dita? No kayat mo, ura itan alawas, takasapulan mi at talaga ti kadwa ditoy. Nagawid nga mi nandiya may sa akadwa mi. Wow, ante! Nagpintasan da ito abalay. Ay, talaga apang mayaman. Italaan nakakita ak iti kastoy. Wow na wow, iti kapintas ante. Berde ti aglawlaw kun. Wow! Nagpintasan da ito hardin. Nagado ti mula sabsabong. Ala, umay ka. Sumrek ta di tabalay, tapno maam-amom damadam kan sir. Ante, kastoy ti arapaap ko abalay. Nagpintas kan nagdakkel. Ay na, nagmayat siguro ti maawagan iti madam. Ha? Ay, wow! Nagpintasan dita at tugaw, ante. Ay, agtugawak man pa'y dita. Alawan, Ay, agtugaw ka pa'y nga ron. Kalpasan na, sumrektan di tabalay. Maragsakan kami takayat mo ti umay agtrabaho dito. Ayan mi, Gladys. Kaya't ko launay ti agtrabaho dito'y, sir. Nasayaat. Siguro nasingpet kamat ta nakasingsingpet ni Antim Merly. Awan apulos ti makunakan kuana. Iso ti kabayagan na nagserbi kada kami asang kapamilya. Di kayagdanag, sir. Aramidok mo ti amin nakabailak nga agtrabaho kada kayo. Tapno agbayagak mat. Agyaman ak no kasta. No saysaya atem ti trabahom, mabalinda ka pagadalan. Ha? Agpaiso, sir? Wen, basta saysaya atem ti trabahom dito Gladys. Saan ka maboring ta adamet ti day of you? Ken adu kayo nga agtitinulong kadagiti trabaho diti balay. Merly? Merly? Auntie Marley ka no? Umayan, sir. Kasta, auntie. Umay ka dagos, no ayabanda ka. Tapno sana kababain ka da circle, madam. Gladys. Merly, ipakitam ka ni Gladys ti agbalin asilid na. Uwan, sir. Ala, umay ka, Gladys. Wow! Nagpintasan da ito asilid, ante. Italaan nakastro kak iti kastoy kabungga asilid. Ay, nagpintas pa iti kamag. Saan akas iti pagid-idda ak iti lugar tayo? Sigud asilid ni Gemma daytoy. Si kanti mang sublat. Nagneng-neng mutin day di Gemma. Tapi manaw kit din kat nagmayat ti biyag na ditoy. Siyempre, adamot bukod na abiyag arumbang nga si kaswen na. Ay awan, nakapuyan na kit di Basta siyak, kaya't kunti agtali na dito'y ante. Adakan ka dayta Basta laglagi pam at trabahuam met ti trabahom. Tatunggal babaunan ditoy kat adda ti nakatoka at trabaho na. Numalpas ti trabahom, tumulong kalat takadagiti dadduma pay at trabaho. Ha? Malpas lang araw dun ti trabaho? Adda pa'y sa baling aramidag? Kasta talaga tababaunan tayo nga rod ditoy. Dagitin to pa'y amo tayo kat agtrabaho damot, tapno adda ipasweldo da kada tayo. Alawanan, ante. Ay, agidda ak man pa di takamak. Padasak man ti agilad iti naglok ng akama. Ay na. Anya, madamdamakan nga agilad. Kaya't nakapay akasarita ni Madam Susie. Isu ti mangibaga iti trabahom dito'y uneg ti balay. Aguray pa, ante, agidda ak labasit. Ay na, makaililad akon. Ay, yun na yun. Sarap
sarap buhay, Gladys! Hay! Si katimang pakan kan mang padigos kadagiti babies ko ha. Kalpasan na, i-blower mo ida. Tapno mamagaanda adagos. Ha? Babies yo? Iti dayta nga edad yo, madam. Adda pa'y anak yo a baby? Saan a tao a babies? Aasukan po sa dagitiyay. Anya? Upat dagiti aso, ken duamet dagiti pusak. Saan met akanayon a digusam ida? Sikati mga sikaso kadakwada iti naldaw. Ipagpagnam ida iti parke iti naldaw. Nang runa dagiti aso, ta umisbo ken agibleng da. Siyempre, linisam dagiti rugita. Ket ipan mo iti basuraan dagiti ibleng dagiti ayo. Anya? No pa nagmamarket met sumurot kay iti kusinero. Kasta meten iti driver. Ta sikati kaduada amapan agmarket. Iso arumbeng nga rod nga amum ti oras sa panagmarket. Tapno amum ayadjas ti panangasikasom kadagiti babies ko. Nalawag ka di, Gladys? Uwan, madam. Nalawag. Ay sos, aping agkaiwara ti rugit, dagiti aso dito eh. Anyamot tayo, di dapat dalosan. Apa yun, Edong? Dagiti aso ni Madam Susie, manang merlay, nagibleng da dito eh. Di matlaw may dalosanan ni Gladys, katrabaho na dagiti asaw. Anya? Nagkarumatan da di a tao. Apay ngay abay-bayan na dagiti aso. Rumbeng ko maapinadigos na pay ida. Ay sos manang, maditikas na nga ramid di ka na kanyaw. Numamon ni Madam ang mabaybayan dagiti aso na, sigurado ang makaungot day jay. Umangot pa hindi parangan, tas sadutan namot ida nga si Kaswan. Imbes ang mapan na kumaida ipagpag na ni Jay Dog Park. Mabit lang, Edong. Ayabak ni Gladys. Saan ang mabalinti kasta nga aramid na? Gladys, anyat ko ta nakailad ka matlat taditan. Bumangon kan ata yung kaaramidan ti trabahom. Apay, ante. Maiparit ayat agid ta. Saan ang maiparit? Ngam orasan ti panagtrabaho. Iso a bumangon ka nga ruditan. Wan ka di, ante. Bumangon aktulat ta. Agid da kayo mat ano kayat yo? Kayat mo, ta ipulong da ka dagiti kakadwata diti balay. Tadi ka agtrab-trabaho ana imbag. Agipulong dalat ta. Kita aglaang nupat yun idadamadam kan sir. Gladys, bumangon ka ditan kunak. Di nakibabain ka dagiti amo tayo, tasyak tinangirekomendakan ka. Wan ka di, ante. Ay, anyamot tong ti kastoy. Kaslakit din pakabasulan launa yung ti agilan. Saan adakes no nalpasan nga inasikasom ti trabahom? Edong, digusem man day ta may isa nga aso. Nay, api nga ibaw na kamang digos katrabaho mo day ta. Saan pa nalpas ti trabaho? Nagsadot ka mutan. Sana kasadot, tas asikasog dagiti mulay ti hardin. Kas makita mo, naglawat ti hardin anas ka nga si kaswag. Nagingina dagiti mulmula, ginaggatang ni Madam Susie. Isa arumbeng lang arod, asikasuna na yung bag. Sadot kakit di ah. Sana kasadot, sikat ya dasad-sadot na. Asikasum dagiti asaw, tapno maragsakan mo't ni Madam Susie. Nung makita na nadadalos, kan nakakaranting dagiti aso na, ano sumangpad. Gladys, kit-kita at tigaraw mo diti balay. Saan na nasaya at tikas jay? Ne, apay ngay akastanti. Apay asipsiputan yung tigaraw ko. Gladys, aggagat ka kumamot ah.
Laglagi pam ababaunan tayo ditoy. Kastalatan na ka na yung tibagbagam anti. Gaputa babaunan tayo? Inaldaw latan ang masapa tayo a bumangon. Bumangon tayo mo't no kay kayat tayo. Awan mo ti mangiparparit nga aginanaka no nalpasan dagiti trabahom. Ngem ti madi kat nakailad ka pailaeng. Idinto ta agurura yung dagiti trabahom anasken nga asikaswam. Ante, dinakmat is-istriktuan ata saan asikat ti amok. Gladys, Oh, talaga mat. Saan asikat ti amok, ante? Agpada talang nga babaunan ditoy. Iso at dinak nga diktaran iti rumbang nga ramidag. Tata Dalmas, nakaluto kayon? Ha, apa ka day? Siyempre, mabisinak, tata. Iso nga rod adamdamagag nung nakaluto kayon. At amat ti makani day servants quarter, nagluton ni Adela. Sa bali ijay Special ti makan ditoy. Kayat ko ti mangan ditoy. Anya, kananda mamsusi kan Sir Mauricio ti ilot-lotaok. Sumangpot da ngamin inton madamdama. Oh, anya ko ma. Amo tayo nga agpaysuida. Ngam agpapada tayo mat atao. Apay, dakas aramanak dagiti kankananda. Ah, Ay, nakaluto kan samot ng tata. Isong ay kanak man iti kanak. Ala, agtugawa ko dita dining table apang pangananda sirken, madam. Gladys, adda na isang rat apara kada tayo arumbeng apanganan tayo. Ijay ka nga rod nga agtugaw amangan. Kat dita nga roti kayat ko apagtugawan. Apay ay nga isuro naktata Dalmas. Kayat ko nga roti social. Ha? Sige kit din. Ikan na kun iti kanak, tata. Marley, kaanakam ka di talaga dahi di Gladys. ha? Ay, uwan mat. Apay ka di? Kat no sabsabali ti ugali na. Ha? Nagturay. Feeling boss mo ten kat agpapada tayo lang nga babaunan iti dahi ti abalay. Ay na, si kalakuman timang paspasensya kan kuha na Dalmas. Abmom, no saan ka lang nga taan na singpart, kaya no saan mi lang nga ipagpagapukon ka. Ipulong min ka da madam kansar, takitag man no saan ang masisante adi na oras. Siya kung taagkid daw iti dispensa gapo iti ugali na. San abale, tabagbaga akanayon. Kaasimet no mapukawan iti trabaho. Sapay kayat na ti agurnong tapno makaadal. No nasingpart kan nagagitla ko ma. Amangan no dasar kan madampay ti mang paadal kan kuana. Kas iti panang paadal da kadag iti anak tayo ababaunan da. Uen nga rod, mangibabain ni Gladys. Siyak ti maibabain gapo iti aramid na. Kumusta dagitoy babies? Nasaya at damot lata, sir. Narawat da mangan. Good. Apay kastoy ti angot da. Nagaangdod damit ten. Ha? Saan mo ka di adinigdigos dagiti aso? Dinigdigos kumot idaa, sir. Kwa ngamin. Saan siguro ang nagdigdigos dagiti nakayayam da nga aso ije parke. Iso akasta. Naakarandan iti angot da. Madi talaga ti angot da. Mabalin adigos sampay ida, Gladys. Ha? Sigurado ang makaungit ni Susi no agawid no arakupan na dagiti aso kat sabali ti angot da. Uwan, sir. Ay, mabit lang nga ron ta. Digusak man ang dagiti aso yun. Kumusta dito'y balay? Bayat ti kaawan mikin ni Seryo. Nasayaat mo ti amin, madam. Oh, apay nga awan ti agsasao kada kayo. Ni Gladys kadila ang ti kasarsaritak.
Adda ka di parikot yu amin. Awan ti parikot dagita, madam. O saan ka di kakadwa? Awan ti parikot yo. Maka ikaw kayo, ta saan kayo ang matagtagarita? Da kayo ngay Dalmas, Edong, Merli, kan dagiti daduma, saan damot nagsasao? Ayos kami laeng madam. Maragsakan kami ta nakasangpot kayon ken ni sir manipod iti biyahe yo iti abroad. Merly, da kayo man ang timakamo dito balay, ah? At daban ang tinaskan nga aramiden may ijay Taiwan. Kasta ka di, sir. Ay na, saan kayo ang makataltal na ni madam, ah? Kasta talaga. Nasaysaya atan ti kastoy ngem ti awan ti aramiden mi ti asawa. Paado kayo nga minapaado iti kwarta, sir. Ano saan kami nga agpaano? Awan ko man ti ipasweldo mi kada kayo. Ha? Huwag nga agpaiso. Sige, agpaado kayo latangarod, sir. Ayan ni Manang Merly. Apay aya. Ha? Anya nga min aya ti masapul mo kini Auntie Merly. Antim gayam ni Manang Merly. Dagulit kamat. Imbagak lang arudan ti Auntie Merly. Pasensyakan. Makain inumak iti nalamiis. Mabalin ka din nga itimplaan na kiti Diyos. Na, naglaing kamutan. Itala ang makita ka dito'y balay. Kunamlan asino kamutan amang ibabaon kanyak. Apay, asino ka kumangay? Ha? Kasta ti aramid mo na adasa nga eli? Apay, amo ka aya tapno pagserbyan ka. Pagserbyam aday tabagim. Anya? Apay, asino nga min aya ti akin anakken ka dito'y ababaonan? Ipulong kan tupay ka damadam ken sir. Ta conformity ay ayaban na dito'y balay da no awanda. Kuha. Sige. Siyak lang aro doon ti mangalay ti inumag. Sige. Ken yala anak meten ay ti inumag. Tane, makain inumak. Nagpintas mo itong tibiyag mo, taday talagi kukuter aramidam, kat di mo pa'y kinuyog dagiti na panagmarket. Imbag ko man sa kasum dagiti trabaho. Bibiyang mo ngay. Umapal ka lang kanya ka. Awan babayin mo kit di nakarkaro ka pa yung maamaw. Di nak namin kitaan ha. Itimplanak man kit di iti kapektan eh. Makakapkapeak. Anya, naglaing kan, hardinero ak, sanak aparatim iti kapem. Sadot kamot ababaunan. Kat sika, san ka babaunan? Panawan nak man langan. Tamang ano day ta dilam tinel katerak. Na, aramid mo ang dagiti trabaho. Ne, anyat ko Gladys, tadi mo matla si kasunan ti trabahom. Dagijay aso, agtataraydan iji hardin, di mo pa'y dinigos ida. Ay na, amin kayo matlagit din kat pakibibiyangan dak. Gladys, Apay ay ada kayo ti makakaadda mang ibabaon kanyak, ante. Saan mat atao dagijay nga aso, ta iso dalatan tias asikaswag. Bayan nyo ida nga agtaray-taray dita. ay, unay kamutan Gladys. Gladys, isarot mo dagiti aso, tanay. Ibad-ibad ng dagiti kay mulmula ka masitas. Ala, ingkaalaan ng dagiti aso, tainakmat asikasuan dagiti trabaho. Wanan! Hello babies, come here. Ha? Ay sos! Agraraman mo't day ta lalaki. Anya? Come Oh. babies. Tangay inayabam dagita nga aso. Sika nga raw dun timang padigos, ken mang takan kadakwada. Gladys, anya ka din day tanga ibagbagam. Bayam latan manang. Digusa kong dagito ya baby.
Ay na, kailiw kayo una yan. Agraraman. Hoy, Gladys! Agsubli ka dito, oy! Baybayan yun, manang. Sa akong di makamo ka dagito a babies. Ko ha. Ay na, awan lata tinagbaliwan nyo. Nakalamlambing kayo lata nga aging gaita. Tamatan taktag digos kayon. Okay kayon. Manang Merly, ayan di blower dagiti aso, tay blower ko idan. Ha? Ay na, baybayan yun, tani Gladys ti mga ramid iti dayta. Panagkunakadinan masango, manang. Ha? Kitaan nyo, mayat ti iladan na iti sofa. Ay na, una yun day di babae. Pakialayo lang ti blower, ta pamagaak dagiti aso ang nagdigos. Isarunok tumot ang dagiti pusa. Ay na, nakababain pa ikit din. Di kayag danag, manang. Siya kundi makaamo ka dagito'y aso. Gladys, pakanamon dagito'y babies, tani, mabisindan. Naglaing kamot na namang ibabaon kanyak. Katkit kita lang arudon nga adda kasasaok iti cellphone ko. Ha? Dinigos mo idan. Iso apa ka numot nga roden. Tapno adda serbinang adda ka ditoy. Kasta? Hello tatang. Hindi ka agdanag. Nasayati ka sa saad ko ditoy. Awan ti parikot. Buhay amo ko naman. Sige nga rod. Tapakanukon dagiti aso kon pusa. Ipapas mo lang ti makisarita iti cellphone. Wana, danag mo na ya. Si kalaang mo timang disturbo kanya. Kumusta dagiti babies ko? Ay na. Namiss na kanya. Nagbabanglo kayo mutan. Nababanglo da talaga, madam. Taka na yun adigusak ida. Kadigdigos ko pa'y nga rin ita. Ta, amok asumangpet kayo, madam. Kasta. Merly. Apay ka di, madam. Sumurot kayo kanya kiti opisina mi nga gasawa diti balay. Kaya't na kayo akasarita. Uwan, madam. Ay, come on. Come, baby. Come. Auntie. Apay nga, ada talaang ti kaya't da kasarita iti opisina da. Sumurot talatan ka ni madam. Amang ano napatag ti ibagada ka data. Sir, madam, Sir Kit, ada kayo matgayam dito eh. Hi, manang Merly. Ha? Anya, sir, nga ibagbagam, auntie. Abin, Merly, Gladys, agtugaw kayo. Uwan, sir. Ita, pinaayabanda kayo nga agikit, takayat ko nga adda ipabuya mi kada kayo. Kan, di mi kayat nga adda ti mabainan iti sangwanan dagiti kakaduayo. Ha? Kaya't ko abuyain nyo tinaalaan dagiti CCTV camera iti aglawlaw ti balay. CCTV camera? Adda hidden camera asa na basta makita ang nakamuntar iti aglawlaw ti balay. Kaya't ko abuyain nyo sakbay akasauda kayo. Ita Gladys, anya ti makunam kadagiti nabuyam anaalaan ti CCTV. Sir? Saan ang mabalin nga aglibak ti kamera? Kan saan lang at ti CCTV ti makapanagnag iti style mo dito balay no awan kami. Naimatangan na mismo ti anak mi. Ti sabali agaraw mo.
Anak yu? Wen? Anak mi ni Kit. Anya? Pasensya kan. Ngam si kalang tinagbali na babaunan mi dito'y balay, anay dumduma ti galad na. Nasingpot mo't ni Manang Merly. Ngam sabsabali ta aramid mo. Kukuha. Amom Gladys. Ti ulbod. Kat kabsat ti agtatakaw. Kinunam nga sa asikaswam ana imbag dagiti taraken ko. Ngam adumat ti panagtugtugaw mo. Idinto ta adamot oras ti panagtugaw mo no kayat mo. Sana maiparit nga agilad ka no malpas kalakit di ka dagiti trabaho. Kano saan mat nga importante ti pagsarsaritaan nyo iti awagang. Madam? Sayang ka, Gladys. Nagado tinapinta sa plano mi para kang ka. Tayong paggarop mi akas matlaken ni Merly ti ugalim. Pinagsaritaan min ti panang paadal mi kumakan ka. Pagbalinanda ka nga scholar mi, akas iti naramid mi kadagiti anak ni Merly. Ngayon panagkunak, saan mo a-deserve dayta, Gladys? Impes nga ipaay mi ken ka dayta a pribilehyo. Ipaay mi langin iti sabali a mas deserving. Iti dayta nga opportunity. Madam, Sir Mauricio, Sir Kit, pagkawanandag ko ma. I'm sorry, Gladys. Our decision is final. Inted mi amin ang dagiti rebrebengan mi kas amo. Ma'am, daytoyen ti maudi nga aldaw mo ditoy balay. Auntie, tulungan na ko ma. Tapno agbali ti pangadang dasar kan madam. Pasensya kan Gladys. Ngam no nagdesisyon da Madam Cancer. Saanan ang mabaliwan. Nang runa kat nakita da amin tinararamid mo. Auntie. Sayang nga oportunidad. Nagsisingpot dagiti amo tayo. Ngam inabuso mo. Naglagan ti intada trabaho. Ngam di mo pa'y inaramid ana imbag. Uray ni Sir Kit, na imatangan na ti kinabastos mo ang babaunan. Jagmat amo nga anak na gayam ta. Barbasan ita. Kat awan barbas na tiladawan na makitkitak dito'y balay da. Gapot adi mo amo nga anak da? Kasjay meten ti panakisangom kenkwana? Auntie. Amum ko matipaglugaram Gladys. Surwem ti agpakumbaba. Aramidem ti pagrebengam kas babaunan. Taar aramidem damet ti pagrebengan da kas amo tayo. Nagsaya at pailaang dagiti amo tayo. Ta saan da ka pinagsasawan iti saan amalamlamot ti aso. No kumatadakas da nga amo, wen maawatan ka. Ngam saan mat? Iso ang naglawag asika ti ayan ti bidot, Gladys. Auntie, matungpal ko man dagiti arapap ko ang makaadal. Babaan iti panagpaay ko kada Madam Cancer. Diyan kayat ti pamanaw, Auntie. Awan pa basulom iti kasta nagtungpalam, no saan aday ta mismo abagim ken aramid mo. Tatinasaya at ababaunen, kat agtulnog asi papasnet, ken naimpuswan kadagiti amo. Ta naimbag day ta nga aramid, Gladys. Taga-Efeso, Kapitulo 6, versikulo 5. Dakay at agabo, agtulnog kayo asi papasnek kadagiti apuyo, kat agraem kayo kadakwada. Aramidin nyo daytoy anaimpuswan, akasla ni Kristo ti pagserserbian nyo.
Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Isursurat ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Risa, dumagas ka pa, balasang kao. Wan tata, apay ka di? Naggapwam. Ay na, nagkapuak man ije pang kagtata. Amoy umaten. Saan ngaglamot ti taon, no sana mapan itibang kagun no taltalon. Naggagat kayo nga rod nga agasawa. Agsadot-sadot kami di taak. Awan lat amo kon tata. Dilpatan milaan nga agasawa adagiti siko me. Daytan. Wan gayam, pinadagas ka taalaam daytoy impaw it ni Michelle para kada kayaw. Nang rona dagiti anak mo. Wow! Talagamot ni Bestik. Sana makaliplipat Kakaiso na abayat mo't ti trabaho na ijay abroad. Wan nga rod tata. No jak lapang panunutan nga ubing pay dagiti anak ko. Aga broad ak kumamat. Ay sus, bantayan pa'y laeng dagiti anak mo. Kaasi damat no panawam ida. Dayta nga rod mo ti pampanunutak tata. Daytan tumot ngamin asa-asawa di tatiin mun unang inararamid ko. Anya ngay ita. Nagadayon tinangitarayan ni Michelle kanyak. Purwa-purwa kan naklaangan jagayim ko. Inikam kumapay ni Riza kadagiti delata Wen, di ka agdanag te inikakmat. Nasingput day di agayim ni Michelle. Wen, iso na laeng ta. Perme ababawi na anaki asawa adagos. Adong aminen dagiti dinan maaramid manipod na kiasawa ken naganaken. Ay wen ado talagang ti di na maaramid. Ununaan na pa'y dagiti anak na. Sakbay amapan agpaspasyar dita. Dayta nga rudket. Iso makitak ti dakkel ababawi iti langana. Mabit lang lakay. Nimot Michelle ti umaw-awad. Nanang, kumusta kayon? Kaasi ni Apo Diyos anak ko, nasalunat kami latakin ni tatang mau. Nagmayatan adenggan, nanang. Dayta ti kapatgan. Tinasalunat tayo akanayon. Katwan mat anak. Si kangay dita, kumusta kan? Nasayaat mat, nanang. Iso nga imawagak, tanangalak iti bakasyon ko. Agpaisaw? Wan, nanang. Agbakasyonak man, tamailiwa kundi ta Pilipinas. Ay katwan agbakasyon kamot anak ko. Nabayag nga minon idinapan ka dita. Agupaten atawan kat di ka pa nagbakbakasyon na pulaws. Iso na panunot ko ti agbakasyon, nanang. Malangarod anak ko, agbakasyon ka, tanay, kaya't dakan ang makita iti personal. Talo abulan manipod ita, agbakasyon ako, nanang. Wow! Agbakasyon gaya man ti gayam ko. Wen, balasang ko, isumati ko na. Ay na, kaya't kun ang makita ni Michelle, sigurado ang nakarkaro na pimintas. Sigud lang nga raw din ang napintas, nakarkaro pa'y siguro itan. Ang mga nagkinisan. Kasla artistan iti kakinis kan kapintas na. Ay na, sobrang samot tunday tabalasang ko. Apalak nga ruti sigud ang kapintas na nana. Iso apatsik ang nadublen ti kinapintas na ita. Umay kayong tuno sumangpet ata, adan tumot basit pagsasangwan tayaw. Una na, talagang umay kaminto.
Ay na, nagpintas kamutan asimang pet anak ko. Siyempre, nanang. Hiyang mo ijay abroad Saan ko hiyang tatang? Sigo doon napintasak, tay malak kada kayo kaninanang. Amo na! Katuan man. Marangarudan, huston day ta apin na sa blog. Agawid tayon anak ko. Ala, mangan kan anak ko. Talaga ngayon sa ganaan may ti isa sangpet mo. Wan tatang. Ayan na nga timakan. Ay, bakit? Ayan nandag iti makan ngay. Wan, mabit laang. Ipapudot ko laang dagiti daduma ta inref kumat nga main. Tapno saan amabanglas. Nagado siguro tinluto ni nanang. Ay, wala Pinanunot na talaga ti pag-aayat mo asidaan, idi saan ka pa'y anag-abroad, anak ko. Ha? Anto yung timakaan. Ala, tulungan kan nga agao bakit? Agtugaw kalat ta dita sango ti lamisan, anak ko. Alaan may dagiti makan. Ne, pasig mo't anat natang dagito eh. Wen, anak ko. Oh, adtoy pay. Sigurado ang makaadom ti mangan ta naimas ti panagluto ni nanang mau kadagiti sidaan anat nateng. Oh, adto'y anak. Nangituno ak iti tarong. Isaw-saw mo di tabuguong anapuspusan iti kalamansi. Ado ti pagpilyam amasida apasig anat nateng anak ko. Ha? Apay nga kastoy timpasango yung kanyak, nanang. Tatang. Ha? Apa yan, anak ko? Kaslaak ba't lakaldingan? Tapasig aruot na kita pasango yung kanyak. Anya? Ne, ketno pag-aayat mo asid sidaan dagita, idi saan ka pa'y anag-abroad, anak ko? Idi ngam saan itan? Ha? Itala nagbakasyonak. Ngam pasig mo't aruruot ti pasango yung kanyak. Ketno kakastamot ti kay kayat dagiti balikbayan asid sidaan, ta saan da makasidsida iti kakasta ijay abroad. Sa bali ak kadakwada Awan pa'y limpyo mo't kadagiti pasango yung kanyak. Pasig anat natang. Ay, Nawanan ti bisin ko. ha? Anya nga rod nga iti kayat mo akanan? Rumuwarak laangan. Tamapanak mangan iti restaurant. Anya? Nay, di mo pa'y sinagid apulo sumatin nagrigrigatan mikin ni tatang mga insagana akanam anak ko. Diyak nga rod kayat dagita nanang. Iso ang mapanak mangan iti restaurant. Ay na, anya mo tinday jay nga angot, nagbangsait. Ay ket ni Manen Michelle agsigsigarilyaw di ta beranda. Anya, nagangot day ta sigarilyaw. Wan nga raw, sa anak mo't nga agsigsigarilyaw. Ngam sobramot di anak mo nga agsigarilyaw. Maka may sakahan samot iti may nga aldaw. Anya amaysa, ket no makadua pa'y akahan no sumuraw. Ay, grabe. Talaga atambot sonting iwat na. Ay, na, nagangot. Nagpintas, abalasang. Ngam grabe mat no agsusop iti sigarilyaw. Anak, ikatumon ti pa nagsigsigarilyom. Madiday ta. Anya amadi kat in-enjoy ek tupay nanang. And enjoy yung angam, kaya't mo nga rod ti agsakit. Ay na, jak to agsakit nanang. Kan may isa, no agsakitak. Adamot kwarta kapag paagas ko. Anyan ti kasta pa nagras-rason mo. No diyo kayat ngang anguton ti sigarilyo, adaywan daklaangan nanang. Apay nga min ayaan na sumok mo dayta. Kayat ko nga rod nanang, may at tupay. Iso abaybay andak, tanaragsakak ditoy. Michelle, saan ka narumuar mangan tayo pay?
Ay na, diyak kaya tinluto yun nanang. Da kayo latan timangan. Anya, Michelle, saan ko makasta anak ko? Di ka unay agbalain agastador, tama day. Agurnong kakit day. Ta saan met nga agnanayaw nga adda ka iti abroad anapigsa nga agtrabaho. Apay aya, katjak nga rod kaya't timakan dito'y balay, tatang. saan ka pa'y nga umin-inuman iti danaom? Pasig a soft drinks tin inumam. Madiday ta anak ko. Ay na, kat no jak pulos makainom iti soft drinks, taawan ti kwarta tayo. Itataadan igatang ko, di gatangag kan inumak amin na kayat ko. Adalod kwarta, di gastusan. Kasta lang dayta. Ay na, nagpintas ka talaga, bestie. Saan ka makauma akit kitaan? Nagko na nga min ang makiasawa ka dagos. Anya ay ta, balay, kantaltalon latan ti taray ti biyag mo. Ay, huwan nga rod. Ngam anya nga rod ngay kat kasta talaga. Kastoy mo ti pinili ka biyag ko. Siya ka, ti mangin enjoy itan iti biyag ko. Huwan nga rod, makapaapal ka talaga. Ay, huwan gayam. Mapantayon tumangala iti uong tigarami iti taltalon. Naimas na sa bawan. Dayja ti paborito ta idya sidsidaan. Anya? Nagbudo dagiti garami. Madadaala ang tikudil ko ang mapan iti kataltalunan. Adan to pa'y dumkat kanyak nga alimatak. Ha? Ay na, jakla kaya ti mapanan iti taltalon risa. No awisan nak ang mapan iti mall, gowa kadagos. Kasanungay nga awisan ka ijay mall kat awan tupay ti pagpletek amapan ijay. Di siya klangan ti maawis kan ka amapan ijay mall. Tapno mapadasam mo ti makabadak ijay mall, bestie. Ha? Kakaiso ng adan kwartak tunggal kautak ti bulsak. Isa amapan taman ket di agmol, kalpasan na, mangantay tirwar. Angam kasanong dagiti anak ko. Kat anak mo na ta, ah. Mapantalaang mo't agmol. Iso amapan kakit nagsukat, taagbanding taman ita, Risa. Ala bakit? Sumurot kalatan kini Michelle. Tagbanding kayo man nagpaiso. Sigurado ka? Win, sakpela ti mga sikaso ka dagiti anak ta. Pasensya ka na, no saan ka maipayan iti na namaya pa nagbiag. Bakit? Apo, agtal na ka man. Sa anak ba't nga agsapsapol iti adu a kwartaket. Ti importante ket nasalun at tayo apada-pada. Imbag nga rod, saan ka hagsapol iti jak kabalan ngay pa ay. Bakit? Istresan kakit din ka po iti dayta. Ay saanan. Basta di nakabkabilan ken nagagat ka, ayos kanyak daytan lakay. Dakkulen ayaman ko dayta kin ni Apo Diyos. Dakdakkel pa ayaman ko ta nagsingpet ti asawa nga inted ti Diyos kanyak. Bakit? Sige, agpili ka lang ti kayat mo, bestie. Siyak ti makaam mo. Ay na, nagngingi na ti magatang dito yung mall, bestie. Itila kuman tiyangge-tiyanggen at tinapananta. Anya, mapantay di ayan ti chip. Uray at, agpapadamot lang abado ti magatang ijay. Wan ngam saan a branded. Saan akas ditoy? Bestie, idulin mo lang ang ti kwarta magastusam. Anya kamutan. Makapasakit ka mo't itinakam. Igatangan ka lang arudan iti kayat mo. Pagkadkadang pailaan. Saan nga min a practical, bestie? Siyak nga rud ti makaam mo. Basta agpili kan iti kayat mo. Kan ipilyam mo tan dagiti anak mo, ta siyak ti makaam mo kunak manen. Sige nga rod makaammo ka. Kasta no agsubliak iti abroad, masubot kon to amin ang nagastos ko dito Pilipinas. Ay na, nagadun tinagatgatang ta. Urayak la maulaw iti kadakkel ti binayadam. Awan dayjay. Binting laang dayjay no para kanyak. Ha? Umay ka, mapantamangan iti restaurant. Kwa.
Adaan mo ka na imas apanganan. Ha? Umay ka, ijay ti papananta. Apay adito'y turo-turo ti mayanta. Suki ak ngaminan ditoy. Kay kayat ko dagiti makmakan nga ilakla ko da ditoy. Nalaing pa'y ti kukda. At yun na pa'y adya restaurant a social dita. Ay na, diyak kayat dito'y. Kasla, nagrugit dagiti lamisaan da. Kan ada pa'y ngilaw. Ha, nagaangot pa'y dagiti daduma a customer. Wan taaglalaok mo ti mangmangan ditoy. May kakilin, agpilitan iti kanenta. Diyak kayat dito'y ko na. Mapantay ti class a restaurant. Ijay ti kayat ko apanganan. Anya? Umay kan, pumanaw tan dito'y. O anya, nabsog ka kadimot laan? Wan. O, apay nga rod akas laalanganin ka iti songbat mo? Wan ata. Jakmut na enjoy ti kinanta. Jakmut mauawatan no anya dayjay. Wala tana iruwam day tabuksit mo iti makmakan iti turo-turo. Saan ana iruwam iti sosyal a makmakan? Ha? O sige, inuman mo na ita drinks mo. Ay na, inminuma kon iti danom, husto dayjayan. Jakmut la na irwam nga umininom iti soda. Si kakit di ati uminom iti danom. Saan apasig a soda latan tin inumam. Wano anya pa'y di ta aklasit ti soft drinks. Nairwamon ti dilak iti addaraman na no uminumak. Iso kayat ko, no uminumak, addamaraman jak kayat ti plain water. Madimot ti kasta ka na yun. Madian no awan ti gatang mo, ngam no adday gatang, mayat nga rod, Risa. Ha? Mabit lang mapanak lang iti smoking area. Makasigsigarilyo Ay sus, ikatumon day ta abisyong. Makadadaol lang iti salon at day ta. Adula amin dayta. Nagadunto pa'y ti lima kay kan bimakit ngagsigsigarilyo. Nagbiag damot iti napaot. Isungawan dayta. Agsigarilyo akyat di nga aging iti kay kayat ko. Taadamot igatang ko, bestie. Ada trabaho ko agur-uray kanya. Kat makatrabaho ak nga aging iti kay kayat ko. Kat masukatan to amin ang magasgastos ko ita. Tanagadupay mati aldaw nga agur-uray. Michelle, Isungarod nga agtrabaho tayo. Tapno gatangan tayo amin, kan enjoyin tayo ti agbyag. Nang ro na kanya, tamagatang ko amin na nakayat ko. Talakalaeng amasubot ko, dagiti gasgastos ko. ay, Sige, orayan naklabit dito ha. Tainak pa'y agsigarilyo. Nagadumot ng dagit-dagit at gatang yung ni Michelle, bakit? wan kasla danom nga agay ayos ti kwartana. Kasla awan bibiyang na nga uray dakil ti magastos na. Sa bale talaga tada kwartana. Imbagamon, enjoyin na langan ti biyag na. Wan nga rod, bilibak mo ita napasayat na ti biyagda. Napintas kami ti trabaho na ija abroad. Anya nga min ti trabaho na ijay. Agtrab-trabaho ka no iti may sa akumpanya ijay. Iso pintas ti sweldo kan trabaho na. Nagdakil nga ro ti sweldo na. Bakit? No, saan ka siguro anak asawa dagos kanya? Napintas kumamot ti biyag mo niya. Sige, rugyan nakmanin ako nak. Saan ta na panunutin tinapalabas? Ti rumba nga i-focus ta, kat ti agdama. Tabayat ama ipapaayan ta pa'y itipig sa kansalunat. Nagdakkel mo't agundaway dayta, tapno pasaya atin tayo ti biyag tayo, lakay. Nana, adda kayo matgayam dito store. Wad man balasang ko, adala ang tigatangag. Ayun gayam, nagbiit ti aldawan niya. Agsublin ni Michelle iji abroad. Wad nga rod balasang ko.
Nagpaspas a talaga. Saan mi pa'y ana ipapas ti kaadana dito'y Pilipinas? Sapay kumaata. Maikat nan dagiti bisyo na iti kaadanan iti abroad. Ha, naglaing ngamin ngag sigarilyo. Kan grabe, saan ang mahilig amangan iti healthy foods kan mainom? Ay na, nakunamon balasang ko. Day ti parikot mikin nila kay, tadi na pulos denggan ti pamagbaga. Siyak, ti maamamag, tadi namot an-anadan ti bagina. Sana pa nakibiyang anana, ngem nagastador pa'y. Kasla danom nga agayos ti kwartana. Ay, maisapay day tabalasang ko. Iso asapay kumaa. Tagbaliwan ni Michelle iti panagsublinan iti abroad. Nang runakot adayon ton kada kami. Awan kami amang kitkita ken kuana. Ay na, apay nga takas to'y tiriknak. Oray sa anak mo't anabambanog iti trabaho ti panagkunak. Apay nga yakas na nalabos ti banog ko. Inak man ket di agpagna. Yaw-awan ko ti kastoy ariknak. Ni. Apay nga ya, kasla nagrigat ti umaddang. Ha? Bimlong at gaya man dagiti sakak. Apaya kastoy mutan. Hello, Carl? Michelle, mabalin ka din nga awisan ka mga ni Terwar. Ha? Carl. Amok kami nag-game kay ti makmakan gan mainom. Iso si kaman ti awisak, kalpasan ti nagatitduga trabaho ng agmalmalam. Pasensya kan. Ngam, madmadi tiriknak. Ha? Apay? Jak mo tamo, Carl. Jak maawatan da ito'y ang mapaspasama kanya. Imbag tayo mayak dito pagnana idam. Manong aminan nga aldaw asaan ka simsimrag? Maululawak amin. Aglalaw tiriknak. Diyak ka mo teramidag. Sabsabali nga rudon tilangam. Kalat matan nga imbal ka. Carl? Napan ka kuman iti ospital. Imawag ka kuman iti ambulansya. Diyak kami nun amo teramidag. Tamad maditiriknak. Diyak makapanunot ahusto. Ipan ka lang iti ospital. Emergency daytan. Iso asaanan na masapul ti appointment. Talaga asabsabalin tilangam. Apay anak na samak ti kastoy kanya. Michelle, patib karam tiriknam. Laglagi pong ada ka dito abroad. Kasano patib karakteriknak? Kat nadadahal kayam ti kidney. Kan diabetic akpay. Michelle. Matayak ka din iti mabiit, Carl. Gagsaw iti kasta. Adapay mo ti solusyon iti dayta. Kasapulan na madialysis ka. Iso pa nagkunak. Kasayatan na agawid kan iti Pilipinas. Tasaan ka matla makatrabahon. Sigurado pagsardeng da kan nagtrabaho iti kumpanya pagtrap-trabahuam. Tasaan ka na fit. Anya matanda iti anak pampanagag. Andang agpaiso ti kwartak na magsakitak matan. Kasano pa yung makatrabaho kitan? Saan pa yaday ti panunutan? Di kagda nagtatulungan kay ti panagawid mo iti Pilipinas. Anyan day taan agbambanagam anak ko.
Nanang, Agpaagas ka anak ko, tanay. Sabsabalin ti langam. Agyelyelo ka matan. uwan nga rod tatang. Matayak samot na ni ti mabiit. Ay saan? Di kagsao iti kasta. Adangag pa iso ti kwartak. Ngam pagpagas ko lang. Imbes nga enjoy ak tinagbambanugak. Patib karem ti pakinakam mo anak ko. Dumawa tayo iti kaasi ti na Marso Nanang, Masapol nga agpakita ka iti doktor, anak ko. Kastoy latan ti taray ti biyag ko. Saan agbiag no saan agdialysis. Tanadadal matan ti kidney. Saan na mabalit na ito ay Jack Maklon. Nadadaan lang nga ron ti kidney. At dapay sakit ko iti atay. Apoy akastoy mo tanti nagbambanagan ti biyag ko. Jack Maklon da ito. Jack Maklon. Epekton day ta ti panangabusom iti bagim, anak ko. Nalabas mo't nga main ti panagbisyom. Di ka puos manganan iti natnatang. Di ka uminom iti danom. Talaga ang nagagaran ti bagim, anak ko. Apay nga ro da nagado dito tinagado ti bisyo da. Ngamlim kay kan bimakat damat. Apay nga yasyak nga ubing pay kat kastoy matan tinagbambanagag. Apay, tatang. Mario, inak tarungkaran ni Michelle iti ospital. Ore siya, kumayak mat. Kahit ko makita ni Michelle. Sige nga ron, agrubwat kan tamapantakitaan. Kasimot na jagayim mo. Wan nga ron, nagpigsa lang idi na odi ang panagkita mi iti. Ngam kala at matan ti panagsakit na. Awan ti makaibaga talaga, no niya ti mapasama kiti masangwanan. Mario, No napigsa tayo ita, saan tayo mabaling ay pasindayag ti mapasama kiti kabigatan na. Tadi ti ammo ti kasasad tayo iti daytang aldaw. Besti, nagkutong kamutan. bestie. Nagadumat gaya man ti sakit mo. Uwan nga rod. Nagtrabaho ak nga agpaiso. Nga maramatak lang ang gayam iti panaka-ospital ko. Besti, Kunak no tuloy-tuloy ti amin. Ngam saan mo't gayam. Nagpintasan. Nagmayatan ti robot ti amin. Ngamapaya nagpanagagagastoy. Agpaimbag ka, Michelle. Kasapulan da kadagiti dadakkel mo. Dayta nga rudkat. Kasapulan da. Ngam kastoy matan tinagpanagan ti amin. Kasano pa yung matulong akida. Takastoy matan ti kasasaad ko. Jakap mo no hinton bigat. Awan no hinton maminsan na bigat. Katumang angas akpay. Kasanon dagiti dadakkel ko. Mario. Risa. Michelle, Naimbag kayo, pay. Tauray awan makukwar tayo. Kam nasalun at kayo ngagpadpada. Makagaraw kayo.
mauawir yun, dagiti anak yun. Ang siya ka, at nangagpaiso ti kwarta kita. Ngam gapoy tinagdak ka lamagastos, hindi pa nagpapaagas ko. Sigurado maibos amin tinabat-pati ang kwarta. Tadyak ba't nagururno? Tadyamog, agnanayo na napigsa ang amanggad. Nga ang trabaho. Nga nagpatinggan ti amin. Nanang, tatang, amok, amarigatan kayo na yan. Iso nga irwarda kundi di ospital. Anak ko, Saan ang mabalin nga irwarda ka akasta ti kasasaad mo, anak ko? un anak, kasapulan nga agyan ka diti ospital. Tapno mamonitor dagiti doktor ti kasasaad mo. Awanan ti kwarta tayo apagpaagas ko. Amo ka na ibusan tinabat-bati a kwarta. At dapay matidaga tayo nga ilakok tapno pagpaagas mo, anak ko. Saan, tatang? San yun nga ilako ti dagayo. Diyak kaya tama po kawa. Ngawan na pulos ti mabati kada kayo. Anak ko, Anak, Pakawanan dahak. Nanang. Tatang. anak, Ingkarkarik. Kapag namayan kayo. Namsan kayo mat. Anag namay. Tasyak mat. Tinas asikaso yun. anak, Siguro. No di mga gaklaan. Hindi pa magbagayo iti. Adyak baybayan ti pag-ik. Adyak agbispisyo. Adyak aggasgastos. Iti awan kaisas ka na panag. Talabit adyak nagsakit. Kat makatrabaho aklat ta. Ngagin ka ita. anak, Michelle, Nalipatak. At ipudpud no akinabaknang. Kati salun at tayo. Tano adarikrik naan tayo. Saan tayo mata makatrabaho? Iti husto. Saan tayo? Amaaramid. Agiti kay-kayat tayo. husto ka. Anak ko, iso akayat ti Diyos, asalwadan tayo matlaeng dagiti bagbagi tayo. Saan arumbeng nga abuswen tayo iti awan, kais-is kan na abanag. Di na kayat arugitan tayo dagiti bagbagi, ken panunot tayo, babaeng kadagiti dakes abisyo. Dati rumbeng abisyo tayo, ket ti agaramid iti kinaimbag. Agsirbi tayo ken kuana. Tapno mayadayo tayo iti pannakaisagmak tayo. Tauray kayat na ngagbiag tayo iti napaot. No abuswen tayo matinted na abagi tayo. Datayo matlaeng tinangsapaul iti pakaisagmakan tayo. Ket no napigsa tayo man nga agtrabaho ita. Di tayo matamaw ti mapasamak iti kabigatan. Isu nga awan ti rumbeng nga ipasindayag tayo. Iti na ito'y abiyag, anak ko. Uy, Ay na, tata. Isa. Basol.
kumatlang ti amin. Awan ti sino man apapasulag no di magigmatlaan. Iso pagkawanan no pumanawag ngawan man natin maibatik kada kayo parikot lang timpay ko nalipatak at saan tayo nga igam tipyak tayo. Anak, Pasensya kayo. Alawan. Michelle, Bakay, Michelle, nagsalungay-ngayon ti anak ka. Michelle! Michelle, anak ko! Michelle, anak ko. Una yan, ta nagsama mo yung bati na kami inamam. Dini pulos tinamtama. Ada kami ada dakkel mo timang lamay. Kan mangitapon kun ka. Michelle, anak ko. Galacia Kapitulo 5, versikulo 21. Panagiinapal, panagbarbartek, nalabas a panagragragsak, kanda dumapay akas kadagitoy. Balaagan kayo ita, akas panang balag ko kada kayo idi, adagiti agaramid kadagitoy, didan tumairaman ang makipagyan, iti pagarian ti Diyos. Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, ngagingga iti 17. Diyo ammonan yan to ti panagbiagyo intun bigat. Ngamin, mayarig kay iti angep nga agpukaw kalpasan ti apagdarikmat a panagparang na. Kastoy kumakit diti sa wanyo, no ipalubos ni Apo Diyos, agbiag kaminto, kat aramiden minto daytoy, wenno dayjay, ngem natangsit kayo met, napasindayag kayo, dakes amin ti kastoy apa nagpasindayag. Ngarod, agbasol ti tao a di mga ramid itinaimbag, nga amuna amasapol nga aramiden na. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika, John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!